Orantan. Orantanw, na beth? Orangutan. Da iawn! Monkey, yn Gymraeg! Beth yna ni'r monkey? Hello guys, what is happening? Shwt ma pethau? Croeso yn ôl i PopT dyn mewn. Fi a Cadi sydd gyda chi heddi a dyn ni yn studio Stwnsh Sadwrn. A dyn ni yma heddi i chwarae gêm o'r enw y gêm emojis. Y gêm emojis? Ti eisiau gwybod beth yw'r gêm da? Please. Reit, yn syml Jed, mae 3 rownd yn mynd i fod gyda ni. Y rownd gyntaf, bydd rhaid ni ddyfalu y ffilm. Okay. Gwych. Yr ail rownd, bydd rhaid ni ddyfalu'r anifeiliaid. Nice. Dwi'n barthus o'na. Do, trwy'r bore. A'r trydydd rownd, bydd dyfalu'r gael. Cofia, y cyntaf i fysio mewn fydd yn cael dyfalu'n gyntaf. Right, dyna pam ni'n dod Rhaid. Yn union. Cadi, gael clywed dy buzzer di, please. A chroeso. Ooh, scary. Oh, serious. Mae hwnna bach mwy scary. Yeah. Ond sôn am scary, chi'n gwybod y drill erbyn hyn. Right. Ni moyn i chi i Tanysgrifio i PopT. Ro like ar y fideo yma, sgwylwch yn dda. A chofiwch i wasgu'r glwch bach y notification na, fel bod chi'n gwybod bob tro mae yna fideo newydd yn mynd lan. Alright, barod? Barod. Round in, please. Okay. Fi di anghofio bus o mewn. Lion King. Nes i fod llaw lan fan'na. Fas o ti'n mynd ysgol. Sorry. Nes i'n un eto! Cael ffw panda. Ydw'n iawn? Wyt. Yes! Come on! Ti'n mynd fel Sorry. Jungle Book. O'n i'n meddwl palm tree, Bible, then sa'n gwybod. Cars. Hwna mor syml, o'n i fyna fel 3 cars, 3 red cars. Ti oedd hwnna to. Ife fi? Ti oedd hwnna. Finding Nemo. Na ni'n dod. Yes, Gadyn! Woo! Okay, Cadi. Princess and the Frog. Yeah. Ond mae hwn di torri. O, na ni. Mae'n gweithio nawr. Princess and the Frog. Dwi'n just gwasgu e heb meddwl. Come on, beth ydy'n soriad? Jurassic Park. Park! Beth ydy'n dinosauriad? The Good Dinosaur! The Good Dinosaur. Na! Ti'n goffod bysdo? No way, pwy sy'n gael y pwynt? Not i wersi ti, bysdo. So'n dig. Boss Baby. Yes! Da. Come on. Okay, dyna ni am round 1 ni'n gyfarta. Mae'n agos, boys. O, ydi. Agos. Ymlaen ni round 2? Ie, sef rownd yr anifeiliaid. Otho ni. Buwch dog. Fyna, buwch hwnna. Bulldog. Come on! Helpes i ti fyna. Yeah. Jellyfish. How do you make cakefish? Yn ymwneud cacar, ydw i? Cacendish. Monkey. O'i mewn monkey wedi. Monkey? Monkey! Yn Gymraeg! Beth yna ni'r monkey? Oedd monkey? Ie, monkey. Oh my gosh, yna dda! Hwna'n rili dda. Turkey! Yes! Go on! Rwy'n sŵn fyd. Ie. Orantan. Orantanw, na beth? Orangutan. Da iawn! Orantanw? Orangutan. Orangutan. Word. Earthworm? Yes! Worldworm. Da iawn. They are worm. Mae pethau'n poethi'r studio Stwnsh nawr. Mae Jed a fi yn gyfartal. Mae'n agos. Mae'n rhaid i fi ennill rown nesaf. Mae'n agos. Mae fi gyd dod lawr i hyn. Mlaen â ni i rown 3. Okay, let's go. Fi gynta. Queen, Gwilym.
O, ddim syniad fi hwnna. Ddim syniad fi. Okay. Come on! Nesaf. Paid a bod ofn. Gan... Ti yn gwybod? Fi yn gwybod. Ti yn gwybod? Eden. Yeah! Yeah! Nice one. Rhaid egg. Sosban fach. Walking in the moonlight. Sticks and stones. What? Sa'n gwybod? What? Sticks and bulbs. Bulbs. Oh. Blinded by the lights? Oh. Yes. Oh. Heat wave. Gan, beth yw fe nawr? Glass animals. Dim syniad. O'n i'n mynd i weid cake by the ocean, sa'n gwybod capgen. Running uphill. Yeah, running uphill. Oedd hwnna'n enw'r gan? Kate Bush. Oh, right, okay. Oh, yeah. Strange things. Okay, wow! Ar ôl y 3 round, dyn ni ddau yn gyfartal. Wel, pwy feddylia? Mi'n gwybod, ni jyst yn rhy dda. Rhy dda. Rhy dda yn y gêm yma. Fi'n cael siw gymaint o hwyl hefyd, so fi'n edrych ymlaen i round bonus. Un emoji arall a un can Saesneg. Right, okay. Pwy bynnag sy'n ennill yn mynd â hi. Iawn, amdani. Sef ar y buzzers. Falle bod fi'n wrong bryn, a mae'n mynd o Uptown Funk. Blame it on the boogie. Oh. Night fever. Whoa. Whoa now. Uptown Funk. Ti di gweud? Ti di gweud yn barod? Yn trwy gyda ti wedi. Drake, one dance. Yes! Come on! Yes! Jed, llon gyfs dy ti boi, dim drwg deimlad. Good game. Dim drwg deimlad. Cofiwch fel ni'n gweud ar ddiwedd pob fideo, ni really yn gwerthfawrogi sef chi guys yn tanysgrifio i PopT. Ar ôl like ar y fideo yma, sgwylwch yn dda. Ac i wasgu'r glwch bach notification ding fel bod chi'n cael eich hysbysebu bob tro mae yna fideo newydd sbon yn mynd mas da PopT, ond hei? Okay. Tan y tro nesa. Hwyl fawr. Ta-da! Bye. Ta-da! Oh, you're good, actually. Helpu rhaid edit, mas? Diolch. Diolch yn fawr. Edrych o fi.